Participant khainai rokno jotono sarwi hor kwchang jorani kha kaham tei khulumma yapharo. Tini Don Bosco Itra Annual Day o function o phaiwi belai naithok kaisa program tei message rok chwng nuklaikha. Chwng jotono chini Don Bosco school wngkha chini local ni, chini father already mention khai thangjak boni speech o. Omo school wngkha chini elakani bagwi. Chwng o school no chini tamo chini future ni kaisa lama hwnwi chwng ma chongnai. Chini bobisot phunuknai school wngkha. Amchaini thung sector o no development ni jotoni sai swkang tobonai hinkhe school. Chini chwrairok rwngwi siwi borokni future, borokni career no swnamma kha hinkhe si chini amchaio chwng development wngnai. Hinkhe ang oro specially chini student rok, chini parents rokno sanani muchungo. Chwng education hinkhe chini jotoni sai tamo swnai phan gwnang. Chwng omono yakarwi ba omono neglect khaiwi chaya. Chwng education ni bisingtwi kwbangma oroni o chwng swrwngjaknai tongo. Sudu lekha porimani simi ya, oroni o culture, sport, nini music, chini tradition protect khainani, chini history, chini past history rok chwng sai manai. Bono chwng conserve khainani, protect khainani, bwskango chwng highlight khainani thungno sikhani bisingtwino, education ni bisingtwino chwng possible wngo. Tini chwng Don Bosco School ni management committee, authority, oroni joto teaching staff, borokni je well prepared khaiwi tinini o function khaimani. Chini parents rokno kaham phunugwi rokha, chwng chini parents rok haino swrwngwi naiwi chini bwsani bobisotni bagwi chwng teibo kaham khe tabukni jugo chini bwsarokno chwng jug bai baksa, time bai baksa milirwi twlangmani hinkhe chwng chini chwrairokno explore khai, exposure omo hairok chwng khairwnani, inspiration rwnani, encourage khainani chini bagwi belai khe nango. Tini chwng Don Bosco School ni oroni je management committee teacher rok chwngno phunugwi rokha. Sudu oro lekha simi wngya, phwrwngmani simi wngya, chini kwbangma oroni o chini unity, diversity je tamo sinai omo hairok chwng phunugwi rwjakha. Chini chwrairokni bobisot hinkhe chwng education bai chwng. Future o chwng bwswk kothin poristiti o ma tongnai, bwswk competition, hard competition khainani nangnai chwng tabok andaja khaimaya. Karon chwng chini parents rok, chini ma baba rok je mane chwngno phwrwngphuru rogo borokni competition ni kuno meanings buchiya. Tabok hwnkha hinkhe chini chwrairok agini mane chwng chadro nungdro tongdro madhyamik wngkhe bo pass wngkhe bo pass wngdro nini tamo sinai average marks mankhe nwng hao omo hai rok chwng khe sajak phaio chini jora o khe. Chini parents rok oro tongnai rokno ang sanani muchungo chini bwsa jotoni sai excellent performance khainani nangnai thung level o. Aske chini chwrairokni bobisot buini se kaham kok wngnai. Hwnkha hinkhe chwng oro jaga well education mai tongo chini Kitra Don Bosco o. Chwng bono teibo encourage khaina nangnai chwrairokno. Chwng teibo borokno nogo bo haino tamo sinai borokno omo ma khainai, motivate ma khainai. Chwng motivation chwrairokno je tabuk oro school o mamani hai, no bo haino teibo kaham motivation khainani nangnai. Karon chini chwrairokno chwng motivation roi maya hinkhe borok jephuru no poriwani selernai, jekunu borokni activity no chwng encourage khaiya hinkhe borok khaini muchungya khanai. Chwng sudu tamo sinai lekha poriwi hwnwi lekha no simi poridi hi hwnkhe ya oro chwng nukha, mwsanai, rwchanai borokno chwng nukha. Chwng O music, mini dance, omo hai rokno bo chwng borokni je talent tongmani no chwng encourage khaiwi bwskango ma agok rwlainai. Tini je Don Bosco chini amchaio phaiya sadi. Chini school kaham se kwrwi kila amchaio ni jotono sai mano. Tini omo chini bobisot o Don Bosco school. Oro jagao chwng Don Bosco phai phuru chwng bwswk ma khatung laimani, Pitra o Don Bosco phai kha. Chini bagwi, chini kila amchaini bagwi, chini Pitra amchaini bagwi. Omo chini chwrairokni lamano kaham bwskango kuchuk karwi twlangnai hinwi chwng ma aslaimani. Tini 13 year ni pore bo chwng 13 year ni salo chwng nuk laikha je chini chwrairok kwbangma achiever wngnai ang asa khaio. Chini oroni Don Bosco school ni phainai salo oroni student rokni kwbangma athuk kwrwi kok phlawi thangnai hinwi ang uansukgo. Tani hinkhe chwng oro jaga phaiwi nukha je chini chwrairok aswk talent tongo. Borokno chwng sudu platform rwi maya agi. Kami amchaini school rok bai chwng borokno platform rwi maya, borokno chwng swnawi maya. Kogo no tongo je chwrai phuru chwng kaham khe borokno phwrwngwi twlangmaya hinkhe tokphuru hinkhe tei borokno phwrwngmaya khao. Nini harpei norom phuru si bono nwng kaya taknai hinkhe bahai khe taknai, nwng musuk de taknai, nayong de taknai, nini tamo swnai, kwbangma aroni o nwng kaya tagwi mamani hai. Tini chini chwrairok taboni borokni jorao chwng borokno kaham khe phwrwng twlangmaya hinkhe bobishoto borokno rwngwi maya khanai. Hinkhe Don Bosco wngkha kaisa o chini kila amchaini omo hai school je chini chwrairokno borokni bobisot swnanani bagwi tini ready tongo. Chwng sudu chini parents rok, school ni je phwrwngnai management tongnai, teacher tongnai, borokno cooperate khaiwi, borokni guidance nawi chini bwsano bahai khe je bo talent tongmani no chwng encourage khai manai, omono chwng masa tewlainai. Hingke belai khe khatung kha tini chini Don Bosco School ano invite khaimani bagwi belai belai khe hambai. Tini omo hai kaisa kaham event, kaham function o sok phaimani bagwi. Hingke haini hai hambai, jotono khulumbai kha.